ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯅꯥꯗ ꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯤꯅ ꯏꯆꯟꯕꯤ ꯃꯉꯥꯟ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯏ꯫ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯠꯇ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯇꯩꯔꯒ ꯁꯨꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯁꯍꯔ ꯑꯃꯗ ꯀꯕꯥꯔ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯇꯝꯐꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯥꯎ ꯑꯔꯝ ꯀꯥꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯖꯒꯠ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯤꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯐꯤ ꯏꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯈꯜ ꯁꯥꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯪꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯥꯏ꯫ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ 12-13 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯜꯒ ꯃꯟꯇꯤꯛꯅꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯍꯧꯒꯠꯄꯗ ꯆꯪꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯟꯇꯤꯛꯅꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯅ ꯀꯤꯔꯒꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯨꯞ ꯃꯇꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛꯇꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤ 10 ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯩꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯀꯦꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯐꯊꯉꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯗ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯡ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯄꯤꯍꯟꯒꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯈꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯤꯌꯦ, ꯁꯦ ꯈꯨꯖꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎꯁꯦ꯫ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯏꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯎ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯁꯦ꯫ ꯅꯪꯅꯦ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯣꯡꯉꯨ꯫ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄꯨ, ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯊꯣꯡꯂꯨꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯅꯝꯃꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯌꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯁꯤꯀꯣ꯫
Ningthi wa ngangdi Sanatombi tamphabu kauraga mapalomda thokri. Hai tampha loidribone he nangbo hai tampha su magi kadigi khumlai. Au tare Sanatombi thoklo on he thingi ngalli kansida chalok silawni nangbo haima thoklo on he nangbo kayamuk yamna keri no. Tampha wa ngangla ka thoklai. Ho lori thoklai chasilao atok yamna kuina changlido karigino nganna chathausi haibako hensangni lairudoise adusu ngasi ayuki ado lao kaidorage loisilisidi aiso ngangdana amuk matamang halaga lairi imase chasilao chana ngango nangna ngangningbado makoi anido kaithelda chatkhri somda kaitheldani Sanatombi amati tampha ngayonbi mayamarak aduda asum chatlaga lei asum chatlambadagi Sanatombi mana pamba nga yauraba mali potpham amagi mamangda phamthakri aduga popham phambi nupi aduda onsillaga hangi imabo nga sidi phajaine kaya hainu sibo ibema hausik khakta pharakpani lawkhro ngayonbi nupi aduna hairakpa ngagi mamal ado khazikta tawga haidi sat hekta pithoi adugi matung chaba ngamba ngamdaba araiba achapot amadi hensang napi leiraga makhoyumda halai yum yaubaga achapot mayam adudi tamphagi kada loina pusinkri Sanatombi mana leirakpa ngadu ningthi de semu haiduna pisillaga changkri asum tawra aba sinphamni ningthi nga ado semnaba haiduna maning thonglomda thoknaba sem saringai matam adudani mapaldagi mi kauri inama o inamao tampha mabo jeningthi mabok Sanatombi ningthi mapalda tanaba lawi tare thoklage ngado mafam chana hawdongna kaina phangloidaba mafamna thamlamli aduga mapalda thoklai Sanatombi gi nupana sahar aduda thabak suba nupa amani ningthi su mapal tholaktuna nupa aduda hangi kai leirage bachau tamochau godo ngasi lakpa parak tarani haidana hairakpani mana hairibasi Sanatombi gi mapur oiba amadi macha nupa aduni magi wado hik haibaga Sanatombi imungdagi thoklai ha kaidori haibano nupa macha aduna khumi tamochau hoido ngasi lakpa ngamaroi thabak achinba ama leire hairi si haiba changakpani nupa adugi wa tabada Sanatombi wa ngangba hauri la oi hairadi hana na haiba kaidoi haige hana haibado pauksenaba mi leitabagi oira male ado ai su thoge yum phauda amukta changluki changlamdri nupa adu thokri tampha wa ngangla ka thoklai kana kaidori harino ima Sanatombi na ho noi na pabungdo lakpa ngamaroi adudi Sanato e tampana khanghai hairakpani ningthi imongda changkri tampha wa nganghori as aina handakti khara chawna sana ama sajage na wakhalga se ayururi aduga la arui ani tamphagi wadu taraga Sanatombi na amuk hairei nang khakta nati ibema la aroi haidine hana haiba kaidogeba wakhalga se kayadi nangairuri aidi as kanande ngasai leirakpa ngado adudum chawna kaklaga thongledana aduga ne chathoksi kanapote lao changlasi mani mamau adu changkri asumna Sanatombi nupa lakpa ngamaroi haira abanina thamari manga leiragadi amuk laani numit adugi nungthin numidang wairam aduni ngasai leirakpa hensang napi singdo ningthi mafam chana thammi aduga hana patkadaba yenglaga hana chamthoknaba khantoktuna thammi tanja aduda angang macha amana mapaldagi kauri chiche ningthi su mapalda thoklai angang ani khak leirami angang aduna ningthi ubada hairi chiche dayai phabado pukri mapa nangai ramage hai amta thoklu haina hairakpani asi hairaga angang singdu makut samnaraga amuk chenthokri Sanatombi amati tamphadi leite mani mamang hongnaraga thabak ama chatkibani ningthi imungda amuk changlaklaga chakhumdagi sanapun adu puthorei aduga pukri mapanda thoklai yaiphabasu pukri mapan aduda mathanta phamlaga leiramni ningthi su changsenduna sanapun adu nakanda thamkhraga yaiphabagi manakta phamtharei aduga hairei kai hainingba leige yaipaba ningthi de yenglai aduga nomi hairei kaisu leiteda sum wari saning bai tawbani o
ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯁ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯤꯟꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯟꯗꯕꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀ ꯏꯇꯩꯃꯒꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯎꯍꯧꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯨꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯋꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯃꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯇꯩ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒꯤ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯁꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯌꯨꯝꯒꯁꯦ ꯃꯊꯣꯟ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯐꯝꯊꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯛꯎꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪ ꯃꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯣ ꯅꯝꯅ ꯂꯣꯜꯂꯛꯎ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯁꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯅꯤ ꯆꯥꯁꯨ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯥꯛꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯑꯒ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯅꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝꯒꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯜꯐꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯏ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯧꯗꯕꯒꯤ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯐꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯥꯜꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯦꯜꯅ ꯄꯩꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯒꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯄꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯤꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯂꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯅ ꯄꯩꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯗꯧꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯥꯝꯂꯒ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤꯅꯦ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯆꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯃꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯗꯨ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥ ꯎꯝꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯗꯤ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯍꯧꯔꯤ
Sanatombi na chadu telhaibada ama aduga tamphada ama pi. Masu ama paikhatlaga hari. Ibungo cha thaksi. Telhaibana au ise. Asi hairaga ningthina changkiba maikai adomda yenglaga cha adu khara thai aduga hari. Cha sidi atok na hawkreda iche. Kanano hausikki adubo isegi isaro. Aina tabadi nupa amakhakni haina taida. Sanatombina hausikki duro aigi ichagumani yumsidana thabak khara mateng pangnaba thambani. Aigi ichaga chak manara potnida. O telhaiba asi hairaga loisinkiba warini. Atopa wari khara saraga telhaiba chatlage haiduna chatkri. Adubu hongdongi mamangda ngarau thamlaga hongdong aduna usinnadana kalaga chatpa haunadi. Numit adudagi numit kharadi telhaiba makhoigi yum aduda lakti. Adubu Sanatombina chatpada mahak senaba hauri. Tanja saba amada wari phajana sanage khanna tanja ngairakpa asi. Adubu matang chaba ama iphang phangdi. Asum ngairakpana nongmadi Sanatombiga tamphaga punna kaithelda chatkiba adu lapna telhaibana uri. Makhoina kaithelda pot chai lairingai matam aduda telhaiba ikhang khanghaudana thengnaba saraga makhoigi manakta changsilaga kawi. Ise che Sanatomi natro. Sanatombi su yenkhalai telhaiba oiramba aduda noklaga hairi. Haima telhaiba nangdi kadaida chatlurino tawrisibo. Telhaiba Sanatombi ge manakta changsilai. Aisu kaithelda sum kainoma yenglambani. Kari lege tawrino iche. Se hai singse chaningba khalaga lairiba asini. Wadu haiba loibaga nangde telhaiba phat hekta haizilai. Karamano iche se sisiro. Isena pamhigai loina khalo. Potphamsida yauriba haira singse nanawni chegidama loina lairamasu lairamageda. Isegibu kaidawe haige natro. Sanatombi noklaga hairi. Yarida aikhoi adum lairage mayam ama lesilaga chaba sungamloi patlaga mangkradi pamuye. Mana haridu telhaiba tade. Sisu paisilu se no phado isegi leiba asisu aikhodi potpham asi phauba pulap lagi haribanine. Sanatombi noi magi gap adu taningdraba mali popham phambi nupi aduna hari. Noi laigadaba loiraba ibungo. Telhaiba mina haridu kondu phadi magi thokpa matomda onsilaga hangi. Ine sibu kayano se ise sisu hapsilo se. Asumna ama amuk hap phanayami khalliba adu. Pot yamdugi seldo phanayami. Adubu telhaibana loina pikri. Sel piba loiraba matungda telhaiba Sanatombida onsinduna hairi. Ise pak na unabasnate. Kainom tang jamina kisi. Tampha ngasidi nang mama kainom chakisi. Nang nachaningba ama nang mama da hayu. Ngasidi aina loina laina dawni. Tampha wa ngangde nokfeta maktawi. Asumna makhoisu cha thakfam amada lakduna cha thai. Sanatombi cha thakna takna hairi. Nangbu kadaida la amino. Telhaibana aise pot amasum yenglambani. Telhaiba ngahak tumin lay aduga hairi. Ise aise wafam ama iseda amta hogdoki haina tawbani. Kaino nangna hainingbado ko khek haiba kaitawgi. Amu koithoaga laridubu karigino. Ise sum tawbani. Aisu luhongbagi matam lepi. Sanatombi iha harawna hairi. Haima adudi yamna nungaiba pawnine. Nupidubu kadaidagino. Ise nupidugi wadi amta tokisi. Ai wa amata isida haige tawbani. Haima kaidawrige nangbo nangna hainingba wado karino hekta hayu. Kaidawge amuk koithoaga leitrabaso. Telhaiba nageta haifet yengthoi aduga hairi. Ise aise wakhal mayam ama khallabani. Aduga hairaklibani. Ise ningthidu aingonda pibiro. Nui imungi kaino awatpa sanalupa selthum ai loina piragi. Magi wa aduda Sanatombina khanghai hairi. Kaino ne hete leiba nangna hariba wadubo. Luhongbagi matamsu lepe hairi. Aduga aigi ichagumba angang macha adubu amuk piyoni. Adusu nangna pokpa yariba. Seran turan yamna ngangnuda. Telhaiba wa ngangdi magi puri khawdagi sanagi lik piktak tawba amaga sanagi khudop amaga puthorei. Aduga nupi anidugi mamangda thammi aduga hari. Silo sina ahanbani. Noi na wado yaradi sidagi henba mayam ama noi mani mamawgi dama aina sagani. Tampha khudop to hana tap lai aduga yengi. Sanatombisu mamaw na pariba lik khudop aduda yengi. Telhaiba machin pairap noklaga hari.
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯤꯗꯣꯏꯁꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯗꯕꯕꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯐꯪꯂꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯌꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯪꯂꯒꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯄꯥꯈꯪꯒ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯎ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯑꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯁꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯎ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒꯤꯁꯨ ꯁꯥꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯐꯖꯗꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯏ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥꯕꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯒ ꯈꯛ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯞꯂꯒ ꯈꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯃꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯩꯅꯗꯤꯌꯦ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯅꯝꯃꯒꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯪꯉꯨ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯈꯛ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯎ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯤꯁꯨ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯄꯥꯈꯣꯠ ꯑꯃ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯦ ꯆꯥꯈꯤꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯈꯥꯝꯂꯛꯏ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣꯍꯦ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ
ꯅꯤꯡꯊꯤꯗ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ 이khang khangna handoi aduka tamphabu kawi inama tamphasu khomlai ho lage asik khakhairaga tuminna laiki telhaiba machinna machin khatlaga noklaga hairi kaigino ma kaurigi ai wa ma haigise asi hairaga ningthi khudang adu taphai ningthi khudang adu muklaga hairi inama telhaiba sonthangna ba khonfamda hairi laugno nangse aina mamal piraga laikhrabani hauji nangna chelasu kanaroi asi hairaga ningthi gi manakta changsilai ningthi khanghaude telhaibagi mamaida khupakna thaki pakhalpa aduna khanghaudana thakibani adubu telhaibadi saukri nupi pangal kanbagi magi pangal adu sizinaduna ningthi bu laksinaba haurei ningthi su mamaga manamaga kanna lauduna kawi inama asum tapna laurambadagi ningthi pakhatuna henna kaplaga makhol nikna kanna laurei ima haina kauba adu tamandraba aduda masagi punsibu kanna bahaiduna henna kanna lawi magi kanna lauba adu lekai taba tari haiduna sanatombi amari tampha phingna changlei aduga ningthi bu laktana inthui telhaiba handoktuna hanagi phamda phamlaga ningthina kaplaga mani mamong makhoi ani changdana phuba adu yenglaga lei sanatombina hai nangna koi lauri se kaigino ha ai khoi mayam se yoni khalera nang se lekai na taraga ai khoi se karini haina khandoino asi hairaga sanatombi ningthibu dam phutaba haurei tamphasu phuriba adu mateng pangsinduna hairei thazillu haisini lekai miyam mamangda ai khoi se yonna bani mana tawri bise thazillu se mamai sida asi hairaga ningthi gi mamai aduda khupakna thazilli ningthi o khongna kape makhoi ani changlaga phubada masamana su gyanmen amata taji makhoina adumna phuringai yaiphabana thazillakpa angang ado makhoigi yumda lakpada ningthina kapa adu tari sanatombina ningthida phuraga haiba wa adusu mayek iseng sengna tari hai makhol tholakanu haribasina nakholdo thoglaaga meina taraga aikhoina nangbu phuraga kaphanba mani makhol tholakanu angang anidu pakhatna yengnei aduga wa amata ngangnadabi yangna chentoklai aduga yaifabada pawdu tami dayai phaba jiningthido mabokna phuhore yaifaba yamna pakhatna ha haiba wahai amaka khairamlaga masu yamna thuna ningthi hoigi yumda changlai lambida lekai leisabi machana yaifabada ubada icham samna kaurei dayai phaba kadai wadu phauba loina takhidri yaifaba yamna thuna ningthigi yumlomda chinsinkhri magi matau atuda leisabi macha amana hairei kaigino dayai phaba sina cheningthi hoigi yumsida ya pakhatna chirisibo angang ani su yauki kaigi ujano yengusila ohe asi hairaga makhoisu ningthigi yumlomda makong thuna thangduna lai somdana yaifaba ningthigi yumda chinsilai mayai ka aduda tawramiba adu uri pakhatna ningthi haina kauramaga leiramba tamphabu inthoklaga ningthigi manakta khuru khuda kuntharaga kaplaga leiribi ningthibu konsimbi ningthi kaino nangna tawriba asibo ningthidi hena makhol thokna kappi sanatombi handoi ningthi kapna hai mana ai khudombina telhaibada hafet thilli yaifaba ningthibu wa makha tahan khidri hena mathada konsinkhri moigi matau adu ubuda ngaihak makhai tominna leiramba telhaiba phamlaga leirambadagi fu hagolaga yaifabagi furit adu pairaga chingkhatli aduga hai hai ngarangda lakpa ngakha nangna sida tawrisi kaino ha nangisi nuksiba gaiduni ha oi se yengse ase aina mamal piraga laikhraba aigi phangaba aina pudoraba khanglabra wahai aduda yaifaba asawba phathaba ngamdraba mali telhaibada khutumna thilli moina tawnariba adu angang ani amadi leisabi singdusu udraba maksu loina tari telhaibagi wadu taraga leisabi macha amana hai is sidi ekhoi ima hoi maira paibi mayam ama mifam hamawbada adu doina hairurasi asi hairaga makhoi kharadi amuk chenkri somda manungda tawriba lan aduda mapangi wadudi makhoi ta haudri leisabi macha sing aduna paudu tamuri maira paibi sing adusu sanatombi amadi tamphana handak yumda nupa ama toina pusinba uba asigi wari sarambani
Paudu tabada yamna thuna oktuna Sanatombi yumda lae. Makoina yaurakpa matamdadi telhaibadu yaifabaga phuraga nupi aniduna khamdoklaga leirami. Sokpadi yaifabasu telhaibasu soi. Ningthidi khambasu tawdi tuminna tasilaga kaplaga leirami. Pau taba aduda wari haifet khanglaba makhoi kharana ningthibu mayam maraktagi puthokri. Aduga makhoi maribu mapanda puthorai. Asidagi Sanatombi hoistu chenpham leitri mayamna hangbaga wari pumba loina lithokli. Wari tadaba saunaba mai hauraga Bilake. Wari tabada saunabana mai hauraga leikaigi inkhalakpa nupa macha kharana telhaibabu hena phuzili. Machin yangba makhoi kharadi ngangbana loiri. Ngaihakti punglang langi. Makhoi mayam marak adudagi khara machin tongbi nupi amana hari. Aina haiduni ne handak marak asidi makhoi mani mamokse kaino matawi. Haidana nupa asisu handak se sida lakpa yamna toina ure. Is tabada kibu kini he. Angang asida moina tawrami base. Mayam asok yamna oktaba sing asibu laikai sida thamkidro. Makhoi se laikai digi tanthokadabani. Makhoi atai adusu amatta oiba confirm da hari. Tanthokadabani. Ngehaki matung Sanatombi gi nupa amadi macha nupa sulai. Makhoi anisu wari pumba khanglabada saubana loiri. Miyam tilli haiba khangdaba makhai. Changsinduna magi nupibu phui. Sanatombi gi nupa ado. Makhoi su asuk yamna phattaba mise. Laikai dagi tanthokni haina warib laurakpa aduda kaisu haidri hoi haiduna hairi. Asigi matung Sanatombi tampha laikai adudagi tanthokki. Sanatombi gi nupana machagum labi ningthibu yaifabada chawna luhonglami aduga mapa macha amuk saharda chatkri adugi matung yumda laktri asumna ningthi amadi yaifabadi yamna nungaina ayet apal laitana pankhirami.